Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Sambungannya pulang semalam, Gula, barang siapa yang menduga bahwa terdapat seseorang yang menjadi penolong bagi dirinya yang lebih utama daripada Allah, maka sedikitlah makrifatnya kepada Allah. Maksudnya, Bu, bila kita, Gula, berharap kepada laki, laki ngitu bisa meninggal. Artinya, jar pian harapanku laki, nah, lalu tadinding lawan Allah, Bu, laki bisa mati jua. Jadi nang kita harap, nang kita pinta lawan Allah, ada laki tu asbab. Nah, jadi bila kita berharap kepada orang nang bisa mati, ya pian berharap umpamanya caka jangan mama ni aku kalaparan sakuna, meninggal mama, tanghi makan nah sidin. Caka jangan laki kaya apakah beri makan ni, meninggal laki tang makan, nah berarti kada laki, kada mama, nang kita tuju adalah Allah. Makanya di sini mamadahakan nah. Barang siapa yang menduga bahwa terdapat seorang menjadi penolong bagi dirinya lebih utama daripada Allah, maka sedikit makrifatnya, artinya sedikit kenalnya, lalu kada tapi mengharap. Nang pas ngitu, Gula, kita, harapan kita lawan Allah, kehidupan kita, umur kita, ilmu kita, iman kita, sekira Allah jangan cabut, artinya kita mengharap benar digenaakan sampai ka mati, sampai daripada tuntung daripada umur kita. Nya kita di dunia ini, Gula, bila kita sudah umur habis tu tandanya orang beriman, beriman pulang orangnya tandanya beruntung, lepas daripada tipu daya dunia. Dunia ini, Bu, manipu. Jar pian kenapa contohnya manipu, Bu? Di sini pian dunia haja baamal ibadah kada kawa. Sudah meninggal, nah, tetipu kada? Tetipu. Ada pian sempat baamal baibadah, lalu di situ kena manggiringi pian bila sudah bulik ke alam kubur. Bila kita sudah mati, Bu, datang pulang nang dua, nang mana nang dua, Bu? Nungkar Nangkir tu dua. Lalu nang bila kita sudah meninggal, datang jua nang dua, amal baik lawan amal nang kada bagus. Bila kita orang beiman, nang datang amal bagus. Tapi bila kita kada beiman, nang datang daripada amal-amal nang kada bagus. Bisa menyakiti kita, Gula, bisa membahagiakan kita. Bilanya amal bagus, membahagiakan kita dalam kubur. Bila amal nang kada bagus, bisa menjelikan kita di alam kubur. Barang siapa yang menduga, artinya menduga tu, Gula, menyangka-nyangka bahwa terdapat seseorang menjadi penolong, si anu tu pang ja menolong aku. Nah, itu, Gula, aturannya dulu, Gula, lawan Allah dulu syukur, lawan orang tu tarima kasih. Hati dulu, makanya bila pian sudah belajar, hati tu kontak. Melihat ngapa aja langsung kontaknya lawan Allah. Melihat manusia, makhluk Allah, kontak ada, Bu. Melihat langit, ciptaan, kontak ada. Tapandang, Gula, bila langit, langit ai, manusia, manusia, ngitungnya tatunggal. Ni ingat kontaknya lawan si tukang cipta. Barang siapa yang menduga bahwa terdapat seseorang yang menjadi penolong, Bu, bagi dirinya lebih utama daripada Allah, maka sedikit makrifatnya kepada Allah. Dan barang siapa yang menduga bahwa terdapat seseorang yang lebih memusuhi, yang lebih memusuhi daripada nafsunya sendiri, maka sedikitlah mengetahui terhadap dirinya sendiri. Arti memusuhi diri kita apa? Ya nafsu, Bu. Nafsu ini menjurumusakan handak beramian. Jarang nafsu nang bagus-bagus, Gula, kadang-kadang kada bagus tarus. Nafsu, Bu, kaya dunia, handak, Gula, cakanya kawa dunia ini digulungnya. Nah, nafsu ngitu artinya nafsu tu handak banyak, handak kada mau sedikit, handak banyak, handak nyaman makan, handak benyaman-nyaman tarus. Bilang dipikirakan pula, bila kita mamikirakan mamakan iwak karing, kita syukuri, mungkin ini sudah rezekiku tika sini pang. Amun kita mamakan nang lebih nyaman, Banyaki bersyukur, ngini pamberian daripada Allah. Barang siapa yang menduga bahwa terdapat seseorang lebih memusuhi daripada nafsunya sendiri, maka sedikitlah mengetahui terhadap dirinya sendiri. Maksud di atas, barang siapa yang menduga adanya seorang penolong yang lebih dekat kepada dirinya daripada Allah, lebih banyak pertolongannya, maka sungguh dia tidak mengetahui daripada Allah. Padahal nang manolong tu Allah, walaupun boleh liwat daripada manusia. Pamanya boleh laki di kampung urang mangirimi pian duit, oh, ngitu ngapa Allah mambukakan hatinya. Amun Allah kada mambukakan, Bu, kadang-kadang barat. Lalu ngapa tapikir inya, kadang-kadang kada begawi lah jaku lah. Padahal begawi, ngapa hatinya barat. Jadi bilanya Allah mambuka tang ringan, makanya kita berdoa, "Ya Allah, mudah-mudahan bukakan hati si anu untuk kebaikan kepadaku." Nah, jangan dibukakan hatinya untuk nang kedengkian. Bagusakan, "Ya Allah, Engkau Maha Kuasa, Engkau Maha Kaya, Engkau mengetahui daripada segala-galanya." Yang dimaksud, barang siapa yang menduga adanya seorang penolong lebih dekat kepadanya, maka kepada dirinya daripada Allah. Nah, maksudnya, barang siapa yang menduga adanya seseorang yang menolong yang lebih dekat kepada dirinya daripada Allah, lebih banyak pertolongannya, maka sesungguhnya dia tidak mengetahui pada nang menolong itu daripada Allah. Barang siapa yang menduga pulang adanya seseorang musuh yang lebih memusuhi daripada nafsu amarahnya, nafsu lawamahnya, maka sesungguhnya dia tidak mengetahui dirinya sendiri. Makanya boleh di diri kita ini ada mempunyai nafsu. Nya tiga kalau kita nih, Bu, kalau malaikat, inya ngitu bula punya akal, nafsu kadada. Binatang punya nafsu, akal kadada. Ada kita keduanya. Nafsu ada, akal ada. Makanya nafsu tuh balawan akal. Nafsu handak kaya ini, jangan ujar akal ngitu kada boleh. Jadi ju nafsu, ju akal pulang bula handak ngini, ah, ngapa-ngapa ujar nafsu. Ambil, ambil ha, bebaya sumangka sabigi ngitu ah. Ha, nafsu, Bu. Nya nafsu ni handak manjurumusakan. Nah, jadi bila kita sudah tahu kaya itu, jangan tapi dituruti. Jadi urang makan tu nafsu, makan tu nafsu jua bula, cuma makannya nang banyak banar. Nang sudah pian dua piring sudah parut membubung, sudah tambahi sidin pulang, tu nafsu ngarannya. Artinya bula ngini ka warung sini dua piring, kena situ ka warung pulang tiga piring pulang. Nah, umpamanya itu kababanyakan disebut nafsu. Makanya bula kita makan, minum disuruh tu babacaan. Sakira makanan kita tu baberkat. Jipin arti baberkat ngapa? Arti baberkat kawa maamalakan agama. Kada tapukang-pukang, Bu. Artinya makanan pian tu kada tapukang-pukang. Amun bula pian makan guring, makan guring itu tapukang-pukang ngarannya, habis umur kadada ngapa-ngapa. Artinya sama kaya binatang itu bula, kucing, hayam. Makan, bila kakanyangannya guringan. Ini bangun pulang, makan pulang, guring, itu sama kaya binatang. Bila kita menuruti kaya itu sama kaya binatang. Ada kita nih bapikir. Kenapa bapikir, Bu? Ada tujuan kita akhirat. Jadi bila kita tahu tujuan kita akhirat, lalu kita kada talalu mangurusi daripada dunia. Dunia jua pang, cuma jangan talalu. Bila kita sudah berdoa, bila dapat, syukuri. Bila kada dapat, mungkin kadada rezekiku, ngini kada baik, berarti rezekiku aku ambil. Nah, dintu bula. Lalu kita ngapa? Sadar diri, Allah aja bula sayang lawan pian, niat pian lurus, artinya ketahuan hati-hati kita. Dari Abu Bakar Siddiq berkata pulang, ujar Abu Bakar Siddiq, bahwa Allah berfirman, telah timbul oleh kerusakan di daratan pulang, bula ni sambungannya pulang. Telah timbul, ujar Allah berfirman daripada perkataan Abu Bakar Siddiq, telah timbul oleh kerusakan di daratan, di lautan. Lalu beliau berkata, ujar Abu Bakar, kerusakannya apa? Daratan ibarat lidah. Ya, lidah kita ini, Bu. Kebanyakannya buhan nang kana tasangit urang ya lidah muntung ini pang, caka muntung banaranai kada sangit urang. Ini muntung ini pang, ipin bujur, bujur bula ngitu gibah. Bila kada bujur fitnah. Nah, cuma kita ngaran kita bula punya muntung pasti ada pang ngaran kadang-kadang. Cuma kita ai bula jangan talalu banar. Nang kita kata-kata nang bila kada bagus di-stop, artinya diampihi muntung basuara. Muntung ni akibat urang bakalahian gara-gara lidah. Urang bula pam jadi nang kasangit urang ja gara-gara lidah. Lidah sumbung. Mun aku manyaluhain ka pasar tadi nukar waluh dua bigi. Kalau semangka ikam mana, mana habang ha pulang. Handak basuara ngitu, bo. Jadi nang saikung lalu maju nang kaya itu dikuyak-kuyai kasangit urang gara-gara kita jua. Jadi amun kita bula bagus, urang pun bagus jua. Kenapa? Kada mau menyakiti kita. Bila kita sudah bagus pang, bu, urang manyangiti jua, dusa pian pacangan handak lunturan. Nah, jadi ke satu kesempatan bula ngitu handak meluntur dusa kada tapi lapah. Jadi pun istighfar gin luntur kada tentu bula. Kenapa? Karena mana begiringan niat pian. Amun kita istighfar kena maulang-ulang sama istighfarnya sambal. Ada nang tadi bila kasangit urang, urang sangit aja, kita sudah bagus-bagus jua, urang sangit jua, berarti handak maluntur daripada dusa. Allah bula handak malunturakan dusa pian, lalu kadang-kadang didengki urang, dihiri urang, itu pang sudah hukum-hukum dunia. Kerusakan di daratan lautan, beliau berkata, daratan ibarat lidah, lautan tu ibarat daripada hati. Apabila lidah rusak, maka pribadi-pribadi manusia menangisinya. Jadi bila lidah tu bula rusak, pribadi manusia tu tatangisan. Dan apabila hati rusak, maka para malaikat menangis. Oh, menangis malaikat bila hati urang tu rusak. Kenapa? Malaikat bula kadang-kadang sekira jangan mencatat lagi kejahatan. Sekira kebaikannya aja, ujar malaikat ini banyak kejahatannya lantaran lidah. Yakni apabila lidah rusak dengan memaki orang-orang lain, maka manusia keturunan Adam alaihissalam lainnya menangis. Dan apabila hati rusak, ria dan lain-lainnya, maka para malaikat menangisinya. Jadi termasuk bila hati rusak namanya ria, ujub, sum'ah lawan takabur. Ada nang lidah rusak ngapa? Ya mamaki-maki urang lain. Manusia keturunan Adam itu manangis, banyak manusia manangis. Kenapa? Lantaran kerusakan lidah. Lidah kita ni bula bisa mamamai urang, manangis urang kana mamai. Biar padahal apa kada bujur, cuma kana mamai. Aku ja ngalih pang malawan ngaran mamarina. Ya kalau bula, ujar cakanya urang kulawan aja belum ku mamai. Ini ngaran mamarina aku bakalah padahal gue walaupun mamarina nang mamamai pian, walaupun bula apalagi pian kada bujur, dusa pian tu lunturan. Apalagi di urang banyak bu manyupanakan sidin, ngitu lunturan jua dusa. Makanya di sini bula kita menuntut ilmu, sakira kita tahu hukum-hukum Allah, nang kada bagus ngitu ditinggali, nang baiknya diambil. Ada pendapat pulang mengatakan, Bu, bahwa hukum lidah diciptakan hanya satu. Bujur, Bu, ilat. Ilat ngini, Bu, untung banar kita ada, kenapa ada untung ja pian merasakan daripada makanan. Cakanya pian kadada bailat, gangan nang masin kada tahu, nang hambar kada tahu, iwak karing julung urang kada tapi marasa nyaman jua, hayam kada tahu jua, ada ini, oh mau ini zaman nyaman daging ini ja, han ada merasakan. Banyu nintu jua bula, banyu masam kada tahu di masam, nang manis kada tahu, iya lidah. Makanya syukuri adanya lidah. Lidah, bula lidah ini. Cuma ja pina mun urang sudah dalam kubur tu pang buruk ja lidahnya, hancur. Cuma ngitu dikambaliakan kina pulang, Bu, di padang maksar babulik basa. Sudah ulun ulang kalau semalam, Bu, kaina pacangan baganti kising. Dulu kising pian tuha, buruk, sudah bula handak hancur, awak pina ringkutan. Di situ ngapa? Casingnya bapuga. Umur antara 31, 32, antara 33. Itu kurang lebih di situ, Bu. Ada pendapat yang mengatakan bahwa lidah diciptakan Allah hanya bulah satu. Untuk mengingat-ingat, untuk mengingat hamba-hamba Allah, bahwa janganlah dia mengatakan sesuatu selain perkataan yang penting dan baik. Jangan bepandir kecuali nang baik-baik, apalagi bila umur kita sudah manujuh puluh, hati-hati pian ngitu. Kenapa jar pina hati-hati? 70 tu pina sudah ringkutan. Bahasanya umur ngitu bulah sudah tuha. Umur ngitu parak sudah, bahasanya pandang jahir. Cucuk ai sidin ja maninggal umurnya manujuh puluh jua. Han, jar urang, Bu. Kenapa ngitu kada maninggal? Inya anum lagi, gagah. Inya kadanya mau maninggal, lambat lagi ngitu gagah. Bahasanya, padahal ngitu kada tentu. Cuma sangka urang bulah nang tuha ni kebanyakannya lakas mati. Padahal nang tuha nang pina kuat kadang-kadang, nya kada pasti pang itu. Ada pendapat mengatakan bahwa hukum lidah diciptakan Allah satu untuk mengingat hamba-hamba Allah, untuk mengingatkan hamba-hamba Allah bahwa jangan dia mengatakan sesuatu selain perkataan yang penting dan baik-baik. Ada pendapat lain mengatakan bahwa sesungguhnya ucapan berzikir di dalam berbagai bahasanya ditujukan kepada Allah yang Maha Esa. Jadi bila kita zikir tujuannya apa? Ngini adalah untuk sekira Allah sayang lawan aku. Sekira Allah rida lawan aku, lalu tujuan pian bajikir ngitu untuk Allah. Begitu pula hati pulang, Bu. Hati diciptakan artinya tunggal. Nya ada kalau manusia ini, Bu, bila hati sakit sampai ka muha-muha pina sadih. Hati ini kuntak. Bila hati ngitu, Bu, pina sedih sampai ka muha-muha pina kusut rambut. Hati. Jadi bila hati gembira sampai ka muha-muha pina pangurihingan. Gembira, makanya di sini pula mun kawa kita gembira terus. Tapi jar pian nyaman ya mun kada banyak pikiran. Semunyaan bulan manusia ini ada mempunyai pikiran, masalah, cuma kada tapi dihirauakan banar. Sudah, pamanya pian mula kaini haja mula mitaci rusak, sedih kalo hati, Bu. Baiki-baiki dia mau tuntung, muyak jua sudah, sakit hati. Kita bukan gembira, cuma kita mula memikirakan sakira kayapa sakira mau. Ada ini besadih haja bulah, mana muha pina sakit, anunya mitacinya kada mau tadua kali. Ada ini sedih jua, cuma memikirakan kayapa sakira mau. Ada jalan keluarnya, kada mungkin lah bulah tiap-tiap penyakit tu ada obatnya. Tiap-tiap sedih kaina ada aja ampihnya. Makanya di sini pian, bila pian katuju menyakiti hati urang, karena pian ada jua nang disakiti urang jua. Bila pian katuju manggembirakan urang, karena urang ada jua nang manggembirakan pian. Arti gembira itu apa? Banyak kegembiraan daripada kesedihan. Manusia dasar kaya itu pula, bilanya babaik gitu kada mau, pikirannya tuh sedih tuh. Cuma kaina ada tuntungnya, bila mau gembira pulang, besabar, Bu, mungkin Allah mauji. Kaina ada aja, mau kaya apa jalan keluarnya? Diupahakan, baiki surangan, kata sarapian, nah, kaina lalu gembira hati. Nah, ngitu bulan, sekira jangan sedihnya, bilanya sedih, ya nang gugurnya takabunuh diri gara-gara sedih. Dia mun kawa kita gembira, jangan bersedih. Karena mana sedih itu adalah pekerjaan daripada iblis, ngitu menggoda daripada kita. Ada kegembiraan, ngitu ngapa? Adalah pekerjaan daripada Allah, sekira umat Rasulullah jadi gembira semuanya. Bahwasanya sesungguhnya ucapan berzikir dalam berbagai bahasanya ditujukan kepada Allah yang Maha Esa. Begitu pula hati, dia diciptakan Allah tunggal, sedangkan mata dan telinga jumlahnya berpasang-pasangan. Han, Bu. Napang jar pina aku ja talinga kada tapi bapandangar lagi, inya sudah tuha. Amun pian katuju pandangar batalinga, bawa ai bulik ka mantri, kalu pina tahi talinga ka tatapal. Bisa jua ngitu, Bu, jadi bawa ngitu, Bu, diubati, jangan diliatakan. Kena tapal-tapal pas tagana. Jar nang sakit talinga aku jar, bangkak talinga tatapal. Bapandangar kada, tapi jar pun aku itu talinga, batahi talinga kada lagi jua, cuma kada bapandangar jua. Mungkin bulan itu pambawaan usia. Usia kita sudah kada muda. Kada mau, Bu, kaya urang nang anum, mata haja pina kurup sudah. Bajalan tapara taundur sudah. Awak aur sakitan haja, diubati sabuting-sabuting pulang sakit. Kapala bawa diubat sakana taka batis pulang sakit jar, batis dia taka pinggang pulang. Inya sudah tuha, ada masalah ngitu, Bu. Bahwasanya sesungguhnya ucapan berzikir di dalam berbagai bahasanya ditujukan kepada Allah yang Maha Esa. Begitu pula hati diciptakan Allah tunggal, sedangkan mata dan telinga jumlahnya berpasang-pasangan. Lain itu, pandapat lain mangatakan bahwa kebutuhan pandangaran dan penglihatan lebih banyak daripada kebutuhan lisan. Dasar bujur pula, amun kita muntung ni kada tapi bapandir banar, cuma mun talinga bapandangar banar. Mata bapanglihat, amun kada malihat tarujuk urang, pasti mata harus jelas. Dan lagi hati di sini, bahwa kebutuhan pandangaran, penglihatan lebih banyak daripada kebutuhan lisan, kebutuhan lidah. Hati diibaratkan dengan lautan karena sangat dalam dan luas. Hati tu kaya lautan, Bu. Urang kada kawa mangiranya kecuali pian mangira daripada sendiri. Jadi intinya kepada kita pula, lidah kita diciptakan untuk berzikir, hati diciptakan untuk sekira mengingat-ingat Allah. Dapat ulun sampaikan. Mohon maaf buat atas segala kekurangan. Mohon maaf buat atas segala kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Karim, ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa-dosa kami, dosa ibu bapa kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.